El impacto del terremoto. En las últimas horas, la Tierra volvió a sacudirse con una fuerza aterradora en Indonesia. Un devastador terremoto de magnitud 7,7 azotó las costas orientales del país, desencadenando momentos de pánico, colapsos de edificios y alertas de tsunami. Indonesia es una de las regiones más activas sísmicamente del planeta, pero ¿dónde ocurrió exactamente este sismo y por qué la Tierra no deja de temblar en esta parte del mundo? Hoy analizaremos todos los detalles. ¿Dónde y cómo sucedió? El epicentro del terremoto se localizó frente a las costas de la isla de Flores, en la provincia de Nusa Tenggara Oriental. Se registró a una profundidad muy superficial de tan solo 10 kilómetros. Cuando un sismo ocurre a tan escasa profundidad, la energía liberada llega a la superficie con muchísima más violencia, lo que causó el colapso de viviendas, escuelas y hospitales en varias localidades. La fuerza del temblor generó de inmediato una alerta de tsunami y provocó pequeñas olas que impactaron la línea costera. Regencia de Ende. Por su cercanía al epicentro, sufrió olas de tsunami de casi 1 metro en distritos costeros como Maurole, además de la evacuación total de su hospital principal por fisuras estructurales. Ruteng, Manggarai. Registró colapsos de edificios, agrietamiento de infraestructura universitaria y deslizamientos de tierra que bloquearon vías de comunicación. ¿Por qué hay tantos temblores en Indonesia? Para entender por qué ocurren estos fenómenos constantemente en esta región, debemos mirar el mapa geológico del planeta. Indonesia está ubicada justo encima del famoso Cinturón de Fuego del Pacífico, una herradura tectónica donde ocurre casi el 90% de los sismos del mundo. Suscríbete para ver la segunda parte, acá en tu canal Las Maravillas de Dios 777. Indonesia es un archipiélago formado por más de 17.000 islas que descansan sobre el punto de encuentro de varias placas tectónicas gigantescas: la placa de Indo-Australia, la placa euroasiática y la placa del Pacífico. Estas placas se mueven constantemente y chocan entre sí en un proceso llamado subducción, donde una placa se desliza por debajo de la otra. La enorme presión acumulada se libera bruscamente en forma de terremotos y erupciones volcánicas. Sika y Maumere. Comunidades como la aldea de Talibura sufrieron la destrucción de viviendas. Hubo evacuaciones masivas hacia zonas altas por alerta sísmica y de tsunami. Labuan Bajo y Komodo. La zona turística sintió sacudidas severas. El aeropuerto de la zona sufrió daños leves en sus instalaciones, pero logró mantener operatividad para la llegada de ayuda. Esta compleja interacción de la corteza terrestre convierte a Indonesia en un laboratorio natural de los fenómenos más potentes del planeta. A pesar de los constantes riesgos y la amenaza destructiva de los tsunamis y réplicas, su población ha demostrado una resiliencia admirable, aprendiendo a convivir con la fuerza de la naturaleza en una de las zonas más dinámicas de la Tierra. Si te gustó este recorrido explicativo, no olvides dejar tu apoyo. Suscríbete y dale me gusta acá en tu canal Las Maravillas de Dios 777. Nos vemos en el próximo video.